Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus na, hnub no yog ib hnub pos huab nti ces tuaj ncig ua si txog rau ntawm no pom ib tug hluas nkauj no na. Es sawv daws cov phooj ywg txhua tus los peb sib caum sib co mus saib seb zoo li cas no na. Ib pliag kuv yuav nug, ces peb sawv daws sim mus nug nws npe seb nws lub npe hu li cas no na. Txim li nej ntsia mas yeej zoo nkauj kawg li thiab no tab sis mas muaj mob ces muab taub hau mas txhuav txhuav liab tag li no na. No yog toj siab thiab ces muaj ntsis no tsawv na. Nyob zoo tus muam, hnub no koj hnav zoo nkauj no tuaj koj yuav mus ua si qhov twg na? Ntawm no xwb. Qhov no puas zoo siv mas ntxim li twb tsis zoo siv pes tsawg ne. Lawv coj tuaj ntxawm ua rau kho siab ziam na, tseem pos huab li nti thiab, ua rau kho kho siab tsis pom tauj roob hauv pes ua rau kho siab kawg no na. No kuj yog ib lub roob nyob ze ntawm ib txoj kev tsheb xwb, lub me nyuam roob. Es peb sawv daws los xoj qab taug lw mus saib daim video no mus ua si kom lom zem rau peb txhua tus, tus ho tias nyob hauv vaj hauv tsev los yog tias mus ua hauj lwm rau txhua qhov chaw na. Es sawv daws ho pab los xoj mus thiab ho pab los saib os. Cov phooj ywg txhua tus na, nej saib tej me nplooj ntoo mas ntsuab xwb xiab xwb. Niag nim poj niag huab nti os, kho siab ziam xwb lawm. Saib tus me nkauj Hmoob no es kho kho lub siab na. Kuv tuaj txog tim no kuv pom nyob tim no. Saib na, kuv ciaj tsheb tuaj rau pem no kuv pom tus hluas nkauj no ua si rau qhov no. Ces tuaj nrog nws tham piam ib nyuag pliag xwb ces ntshe yuav tau rov qab mus tsev lawm thiab no na. Vim hais tias lub sij hawm ces luv luv rau peb los sawv daws los ua si xwb, hauj lwm los pos qua li nyiab ces no yog ib tug hluas nkauj Hmoob toj siab xwb na, nyob rau sab Nyab Laj teb qaum teb na. Es peb sawv daws leej twg ho nyiam no los ho nrog peb mus nug nws tus Facebook saib hu li cas thiab, nws puas yuav kam qhia rau nej sawv daws thiab peb sawv daws ua ke no na. Los los na na, ces peb lam mus nug nws tus Facebook saib hu li cas. Tus muam, koj tus Face hu li cas, koj puas kam qhia rau cov phooj ywg tag nrho thiab peb los? Ua li ntawd thiab yog leej twg nyiam no los ho lam yuav ib lub maiv coj los pub thiab no es ho muaj xov tooj siv nrog peb sawv daws peb thiaj li yuav tau nws tus npawb xov tooj los yuav tau nws tus Face no na cov phooj ywg txhua tus na. Leej twg nyiam no los ho nco ntsoov sau ntawv rau kuv mam ho li qhia peb tuaj saib peb puas yuav ntsib lawm no na. Ces muaj ntsis los nas tsawv thiab ces ntshe peb yuav tham li no xwb es muaj sij hawm peb ho rov qab los tham dua thiab los thaij dua na.